Komanda we county ya Nyamira Pamela Mwita nigara igikaro kiabana boda boda ase babe kamarago arabwatiwe n'abantu chipikipiki be sub county ya Nyamira South bono abantu chipikipiki tibari guciye gukora bosombi gwetani chinsa enye cyabutuko asekera omurundi aganiriwe abeke number plate kera ipikipiki erikwe enamba amone stage yobokorari babeke chikobi cyobo babeke chikobi cyobo rundi amo nature reflector aya nigo baya kwenekero cy'umuyiga bwo kwigera ehemo ya Nyamira South boda boda Association of Kenya ime yomuche onyamira inse yomunyakerwa obwe sub county eyo Bernard Nyarechi Nainja samari tango ku Bernard Nyarechi omochema ni Nyamira South so nago kira seri tukolia lero twachira sokoronchi magaiga asenge njuyo ko endera guchimutu for 15 years ntwana koronchi gento buneke asenge njuyo borai bwale ngoro bwale ngobobe katika usalama gase madam pesi gaiga tuona ni chinsa chio koresa ega simbaka esauri usalama ya serikire sector ito ya Nyamira chinsa saine utakira saine gochigoro unless ni kubwato murwaire saine wasore nyomba lakini gogotoka nga jinse jinole para aito informative mo chairman oswakere wakere o ani gokwana nyagitari ni kutenena Wycliffe Mesanya ngau gondo mo security yo Nyamira county egento twanyora machiko madam atosomire Roma ya gaiga nganaria umuntu kore sebara no bwande kubwatia machikari sebara ebigbi ya etware number plate etware namba se register stage koru twamakonyora nga omojemani wito Nyamira South oretire system erengija ekero kuru stage onya twateba mbugichora kwa uri gwa tosoire Nyamira South ma ore se system omanyekaine nga ikwaru korwa nande madam otosomi buyaga gugoche sebara wanchite gasi yao obeke reflect obeke helmet obeke safety boot elinde tokonye sector ya ito ya boda boda na ningehimiza wana boda boda tufanye kazi pamoja, tusaidiane na watu wafate traffic rules to avoid maneno ya overspeeding. Wakati wa accident tusaidiane, tusaidie victims, tusianze kupora victims. Maneno ya criminality kuingia mnatoa number plates nini, hatutaki maneno ya number plates itolewe kwa pikipiki, tunataka visibility of those number plates. Na tufanye kazi kwa ile masaa inayotakikana. Ukipatikana masaa ingine beyond ile tumeweka, utakuwa wewe utatueleza sasa ni kazi gani unafanya. So ninaomba tushirikiane. Tuatwari oburayiboro bubese county yeito ntori ko bisa we have been struggling ase stoko beka jibya sieto jitari korokana oburayo ko jakira bone ngana uchibosio bwaerire oyo korukuna orindo igonte te komo te bigana nde momo te bina batomire boda boda bawa abegete sako ga tibya chikaliyewo chikaera number 2 oiranire bono na rusitu wabisi osero complain ngadara ruwabisi so far boni gatabwati agenda aratoto induna na boda boda banyamira county egente ke matokoreire kutua chagete for the last 15 years down the line no ene mara torogimna ene progress yabwate nyamira